Dhɔl ti kɛ kɛn ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni, okay? Ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni tin te kä Baliet. Ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni ti kɛn ŋuɛ̈ni kɔn te la kɛn cikɛ diecni, okay? These guys, they are not even soldiers, you know, all this. But ca ja̱ŋ kɛ thi̱n ko ca muc kɛ yio̱w ko kɛn. Anyway, dee kɔn lar ni ɣöö kɛn Dinka ŋɔk kɛɛliw ala Cuɔl Thɔn Balok. By the way, Cuɔl Thɔn Balok ɛ ŋa̱tdiɛn, ɛ gatdiɛn. So Cuɔl Thɔn Balok ɛ jɛn tekɛ mi di̱i̱t ɛ lɛ rɔɔdɛ mɛn tämɛ. Okay, mi lɛ rɔɔdɛ kä ja̱ŋ. So cɛ nɛ kɛn diaal cɛ kɛ moc kɛ mɛc ala ciɛ ka̱p, ja̱ŋ diaal ciɛ ka̱p, by the way. Ja̱ŋ diaal ciɛ ka̱p. So kui̱c ɛmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö mɛn la̱t kɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ mi ci kɛn tharɛ kɛn ɛ yiɛn kɛɛliw. So the only people in kɔn ŋuɔ̱t ɛ lo̱ tekɛ rɛy ni̱n niɛn kä kɛ Nuäär wɛɛw tin lat ɣöö i̱ tekɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kua nɛɛkiɛn kua kɛ lɛ thär. So this guy are all ŋa̱t ɛ Dinka, kɛn kɛ ŋa̱t baŋ kɛ normal civilian. But kɛ ca moc kɛ mɛc, so ca nyɔk a yiɛn kɛ ŋa̱t ɛ. Diɛn nɛn bä kɛ dhɔl tiɛn iloŋ, by the way, ca moc kɛ uniform ni kɛ SSPDF. That is totally lie. They are not SSPDF. Kɛn ɛ jiɛc ɛn bo̱r duŋ ja̱a̱ni kä Baliet, ɛ Dinka ŋɔk. So but no, ca kɛ moc kɛ mɛc kɛn diaal, okay, jɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ. So ni ya moc kɛ mɛc, nyuth jɛ guan, whatever they gonna do, bi kɛn lat ko ca kɛ jiök lat jɛ, you know. Ɛ wut ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn Cuɔl Thɔn Balok nɛmɛ Salva Kiir Mayardit, okay. So kɛ jɛn Ramadan ɛn tekɛ nɛ kɛ ciɛ manɛ kä Baliet in kɔn cɛ kɛ moc kɛn diaal kɛ mɛc. So nɛmɛ ɛ mi dee yɛn ɛ ŋa̱c mi daan lɛ rɔɔdɛ. Can wä kä final information ɛn daan ti kɔn thin gua̱th ɛmɛ. So mɛn banɛ liŋ gua̱th ɛmɛ ɛ la lɛr kä kɔn ɛn kä jɛn lɛr ɛmɛ. So ɛ duŋ SPLM-IO, okay. Kumɛ SPLM-IO. Kumɛ SPLM-IO kɛ jɛn gua̱th mi diw jɛ cia jɛ ŋa̱c mi daan kɛ run waŋ ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Kam SPLM-IO kɛnɛ SSPDF ci ko̱r mɔ cɔɔd a la̱t right now. But nɛmɛ ɛ report ya kulɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn ɛn kɛn ji̱ SPLM-IO. So report diɛn jɛn ban liŋ ɛn report dan ca no̱o̱ŋ ɛn ko̱r mɔ tuɔɔk kä wee cɔal kɛ Panyum. Panyum thiek kɛ kɛnɛ Juba lo ɛ Equatorial region. So nɔmɔ mi ci kɛn a lat. So right now mi lɛ rɔɔdɛ jɛnɛ, ko̱r cɛ tuɔɔk ala thuɔk. Alright. Cɛ tuɔɔk ko̱r mɔ, but ɛ thi̱n mɛndan kɛ duɔ̱p raan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛn ci kɛn SSPDF ci kɛn ɛ joc, you know, kä ci kɛn kɛn näk nɛy ti ŋuan ci kɛn kuak ko̱r ŋuan ci kɛn kɛ kɛp. Tëëkɛ jɔw ci kɛn ku lat guɔ̱m ɛ jiök kɛn ji̱ Equatoria tin kɔn tin te kä Morobo, tin te kä Kajo, tin te kä Keji, Kajo Keji, wänɛ kä Yei counties. Nɛy diaal ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ rut in woc, ko ca guɔ̱m ca jakä war zone ɛ kumɛ Kiir Mayardit. So mɛn bia ŋa̱c, ala ko̱r ca jɛ ŋok already, Ramadan ala kuäär duŋ IO, Ramadan te ŋa̱t te tet kädɛ. Okay. Mɛn ti lua̱ŋ te tet kädɛ kä kumɛ SPLM-IO wala wut ɛ guic kɔn mɛ gua̱th ɛmɛ. So mɛn ɛ thi̱n, mɛn latkɛ kɛnɛ ci nɛ ko̱r nɛ ŋok kä dunda ɛ self defense jɛn ci ɣöö tɔ ɛ go̱n ɛn ɣöö bi kum bɛ jiäk. Nɛy ti kɔn ɛn yär kɛ mal ɛ kum Kiir Mayardit. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn tin bɛ bikɛ cantonment side a kä wee cɔal kä Panyum bi kɛn ɛ ben ma̱k. So ci nɛ yul lɔ jɔk kɛ different direction di go̱l. Kɛn i̱ kɛn kɛ joc, kä ci kɛn kɛ näk nɛy ti ŋuan. So ruac mɔ ca jɛ lat ɛ kɛn, ɛ jɛ report dan go̱r nɔ di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn wä ji̱n deri subscribe, ɛnɔ. One last thing ɛn bia ŋa̱c, rɛy wi̱c kä Malakal ca ka̱m ɛn ca tok kä target kɛ Nuääri ɛn ban jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia te mal.